Аммаҕа Николай Архипов сырдык аатыгар улуустааҕы велопробег буолан ааста. Бу күннэргэ Аммаҕа Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын ыччат политикатын туйгуна Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо улуус баһылыгынан 2015-22 сыллардаах үлэлээбит Николай Архипов сырдык аатыгар улуустааҕы велобырбыйык буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ оскуола оҕолоро, спорт бэтэрээннэрэ, велосипед спордун сэҥээрээччилэр кыттыыны ыллылар. Амма улууһун олохтоохторо чулуу уолларын Николай Архипов сырдык аатын умнубаттар. Кини дойдутун туһугар харса суох бэриниилээхтик үлэлээн ааспыт сылларын дьон-сэргэ күн бүгүҥҥэ диэри ахтар-саныыр. Кини сырдык аатыгар анаммыт улуустааҕы велосипеднай спорт тэрээһинигэр эдэрдиин-эмэнниин кэлэн кыттыыны ыллылар. Амманы таһаарбыта диэххэ сөп да. Аммабыт кини эрэ баар буолан сайдыы маннык сайдыыга тахсыбыта да. Өссө бу стадион оҥорбута диэххэ да. Ону наһаа туох наһаа үчүгэй мероприятие эбит хата бары кытталлар Индия курдук. Кини кэминэн Кадыр Шевайда. Оттон Том Степан Николаевичка битэрмин На Бартаайда турар Аммаҕа. Онно маннык мероприятиелары оҥорбуттар диэн киэн туттабын. Велик спорда олох үчүгэй. Велосипедтэммитим мин үһүс ту төрдүс ту сылым барда. Барыгытын бу велосипед спордугар дьарыктанаргытыгар ыҥырабын. Наһаа үчүгэй. Амма нэһилиэгин ытык олохтооҕо 80 саастаах спорт бэтэрээнэ Николай Николаевич Алексеев бу тэрээһини өйөөн хайаан да кыттарга эрдэттэн оҥостон кэлбит. Кырдьык киһибит ити улуу киһи. Молодец. Мин хараазын кинини ааманнай туохпун онно куоластан куоласпын биэрбитим. Уонна кини бэйэтэ ити боростуой бэйэ уола буолла. Оннук боростуой киһи этэ. Велосипедный спорт маҥнайгы тэрээһинигэр Николай Архипович дьиэ кэргэнэ, бииргэ үлэлээбит дьоно-сэргэтэ кыттыыны ыллылар. Оҕо эрдэҕиттэн тустуунан, футболунан, кэнники утумнаахтык күүскэ мас тардыһыытынан, онтон бу Аммаҕа баһылыктыы кэлэн баран велосипедынан. Велосипед кини доҕоро этэ олох. Сарсыарда аайы туран Амматын кэрийэр, хочоҕо киирэр, өрүскэ киирэр, үөһэ эҥэринэн барын эргийэн көрөр. Инньэ гынан велосипед сарсыарда алта чаастан кини олох илдьэ доҕоро этэ. Субу курдук Николай Архипович сырдык аатын үйэтитэр бастакы тэрээһин сүүһүнэн дьону түмтэ. Салгыы тэрээһин үтүө үгэскэ кубулуйан сыллата ыытыллыаҕа. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.